Con una inversión cercana a los 8.000 millones de pesos que será ejecutada por el consorcio Beder, se dio inicio en el municipio de la Tebaida la obra Paseo El Edén, con la cual se pretende dejar al municipio posicionado turísticamente, aprovechando la ubicación estratégica de esta localidad. Hemos decidido invertir estos buenos recursos en una revitalización urbana, con nuestros dos maravillosos parques, buscándole la conectividad, el desarrollo socioeconómico. El inicio de la fase de ejecución del proyecto fue inaugurado este viernes con un desfile entre el Parque Plaza Nueva y la Plaza Bolívar, que contó con el acompañamiento de la comunidad tebaidense. Yo opino que este es un proyecto que va a marcar positivamente a la historia de la Tebaida y de los tebaidenses. Es un proyecto que es integral, no es solo una revitalización urbana, es también una revitalización social, donde va a integrarse la seguridad, la cultura, el desarrollo social, el desarrollo empresarial y el desarrollo comercial. Este proyecto se gestionó a través del gobierno nacional gracias al apoyo de congresistas comprometidos con el departamento. Es que como congresista no es solo la de legislar, la de hacer control político, no señor. Hay que acompañar al gobernador al que esté, a alcalde o alcaldesa, a gestionar proyectos. Eso lo he hecho en mis casi 9 años que llevo en el Congreso de la República y seguiré acompañándolos para bien de este departamento. El proyecto generará además cerca de 80 empleos directos para los habitantes del Edén tropical del Quindío.